Hambai maru hastene lukurokno sing tini belai kheno kaisa wanama singsa chini tipra sarok sung jotono thamsa baksa hanai sing samung khlailayo tai chini tipra sarok ni bagui bahaike develop ungnai hinai sing wansok layo wansoknai kwrung rok tini oro kaisa chini takhok rotonmoni belai kheno khairok susu Rotonmoni Deborma belai no khairok susu botabok temporary nok tangi tongpaijaka oro tuisen kamibo boni nok huk kamajak boni kagojo document rok kama paijak boni nok je somoyo nobaro atiphai baimani jorao boni nok ni kagojo potro boni document rok majak boni ayang agini kasam parao aro waisa ngei borok tongmani yagulo tabuk borok phai sok paijak west station kamibo oro borok tini hotatsa borok aro waisa nok seui tini oro tuisen kamibo borok phai nok sepaikha Anya hampano oro bisi kaini se kaka bisi kaini kaitam rok obo hai ke borok ma tongkha phiaba tau puni to kamini lukurok ba parani lukurok ba parani hamkrai nainai rok MLA rok MDC rok khoroksa phano agogi pheyako obo hai lama gandaro nok tongmani phano kebo agogi naiphinai kriko aboni bagui lukurok no koyo subana bagui jara kha ganang maya ganang borok rok no ani takhuk tei bukuk sono takhuk rok no ang koyo norok mankhe o takhuk ni subana bagui bwskango akogui mankhe hamnai joto kha ganang takhuk tei bukuk songrokno ang koyo naidi ko chini takhuk rotonmoni bo hotatsa tini saldong tungmani bagui pressure barijagui bo oro tau bisnao klaijak aboni bagui boni thani rang puisa kwrui belai no khairok susu boni nok kisi keplakhn bo ma tongjao bo ni thani doctor naijana bagui rogi naijana bagui rang puisa rok kwrui jaja aboni bagui norok jotono kha ganang ani tiprasani takhuk bukuk rok norok jara kha ganang rok kisa chubai mangkha hamnai naidi belai no khairok susu chini tiprasarok tabuk bo obai khe khairok susu ko tongbai jajako saboni ba chaya saboni ba chajak swbani kapalni birman ba chang tiprasarok manjak aboni bagui kha ganang takhuk tei bukuk rok noroni thani jotoni thani koyo naidi borok bubai ke borok ma tongjaja chini takhuk rotonmoni bo bolongni mwkhwtwng thaikwtwng kholoi no boni nog nukhung no bo palai jao bufang wafang no philui no bo bwsa bwtui rok no palai jao aboni bagui joto kha ganang lukurok no ang koyo norok takhuk rotonmoni no subana bagui noroni thani ani thakufur tei ani tiprasaroni thani kaisa koimung hambai nini bumung tama han bumung de orno lokhi nini logini bumung ka logini bumung khlai oratonmoni nang tabu lukuron thani tamnai ang de hano saijorong nayo ang borok phili chawo kaba saijorong manai ta rugi rok tong maba norok bike salai tongjaja tam khe chanai borok phali chaw ta o kamio sei phaimani koi bosor kaka kami se phimande 6 bosor kakhna ta 6 rok kanai hingke aboni pore kebo de norok bai pani phaika kamini hamkrani kuno abo MDC ba MLA rok noroni nok rok nugui ke phaini kri go lukuron thani norok tamnai ko lukurong thani ba ko nai ta ko soriro hamya borok phili chaw ongka ba
abo hamya rong kaba sajarong nai ta Engko sorkaran thanil tamanai dabi naw khugrong nai ta sarkarni thaniba nor hamya nor kisi kajang keba nor nai ta hambai sini bukukno nainai di boroni ganti rok borok oro mami sungui chalai tongo jajao boroni ganti rok omongka boroni ganti o abongka boroni nok omongka boroni nok omo nainai di lukurok omongka boni nok belai no khatung sisi nok sini tipra sarok tabu heke ma tongbaiko saltung watui orono borok ma tongdo jao orono sabani kapal ni birman ba sung manjak chin tipra sarok sung heke ma tongja jokho nainai di kisa jotono tipra sa khagnang khakwa rok no angkoyo subana bagui naidi sini takhuno sung tabuk hospital o tlangna thangui tongo sung tlangna thangui tongo boni thane kuno rang puisa kwrui bo hotat sa pressure bari boi sung tabuk bono kamini lukuro sung tlangi thana nai tongo hospital o jara khagnang khakware borok rok subalai jadi noroni thani kaisa belaino request ma khlaio noroni thani request bono subana baga chin taku roton moni deburmano hambai